Kulang. Wala pa. Agwat si Boss Danny. To. Hey! Bike! Hoy! May naglalaro na. Gilid ka lang. Si Kuya Bulag, si Kuya, si Kuya Asur. Hoy, gilid! Gilid! Hoy! Ayun. Bumanat si Boss Danny, oh. Sabay minor ng grupo. Sumunod si Kuya Tox. Agwat! Kuya. Si Kuya Harper. Tingyawa. O, di ba, uminto? Sabi ko sa inyo eh. Dol, gilid, Dol! Gilid, andyan o! Ayan o! Kuya, agwat! Na, ten. Ito na. Agwat. 5. Agwat! Ito yung grupo, nandito lang. Gasor. Bike! Yan, si Kuya. Bike! Kuya, agwat, layo. Naghahabol si Kuya Harper. Mi! Kuya Harper. Yun. Yan na. Si Kuya lang pala kalos. Hoy! Tignan sumabay! Eto si Kuya Archie. Kuya Archie, Boss Patrick, Kuya Harper. Bal, tuloy! 7. Yan. 4 breakaway. Yan, Yan. Yan na, si Kuya solo. Mga montage ko yan, boss. Ito. Nagkakaabutan na ata. Buka! Ilang laps na yan? 5. Ilan na lang? 5 pa. Last 5! Parang wala lang ah. Tapos. Second group. Kaya Warren ah. Ano to? Breakaway? Yan, breakout group. Second group.
Kuya Tox, breakaway. Teka daw. Teka lang daw. Ito na. Si Kuya. Solo. Wow na Mers. Kaspor. Kaspor. Yan si Cap. Sumunod na. Kiawe, Warren, si Boss. Oh, tuloy! Ayaw pa ituloy. Dito tuloy ni Warren na eh. Na yun, hindi na agot. Magsalita ka. Aabutin ka sa akin. Last 3. Kuya, si Cap, nasa likod. Antayin niya yan, tinawa. Antayin niya yan. Aantayin. Ayos sa'yo. Aantayin ka eh. Antayin niya yan. Kap, antayin ka! Cap, inaantay ka, Cap. Antayin ni Kuya, no? Nag-minor dun, no? Eto. Third group. Nag-minor, pati grupo. Boss, banat, boss! Di kasi timing banat lagi nyo, boss. No? Eto na. Si Cap, saka si Kuya Tox. Last 2, dalawa na lang. Tumutok po. Palisin mo! Sigawan mo! Hoy! Hoy, mga dyan! Mamaya sa amin! Tutok mo! Pangatlo pa si Dani ah. Last two, no? Last 1 na yan, badeng-deng na yan. So last lap, pinadikit na ni Kuya Tok, si Cap. Inantay niya. Tuli, no? Last lap! Ito na yung grupo. Sinuklian ni Kuya Harper. Walang sumunod! Kuya, walang sumunod! Kuya! Ba't rin may mate? Pilay-pilay niya. Nag-interval si Kuya Harper. Magre-remat yan. Magre-remat yan. Kunyari, bubuelo lang ni Santi. Ayan o, inunahan ni Kuya o. Ito na. Tignan natin tatay ko. Si Kuya na. Tox na. Hindi na Tignan inantay. natin kung mamamaril ang ating tatay Tox. Hindi yan. Hindi na. Kuya. Cap. Pangalawa. Ito, pangatlo, remat yan. Kuya Oy, tabi, Archie. Kuya Warren. Ayan na, nagre-remat yan. Ay, Kuya Warren. Kuya Warren, Kuya Warren. Boss!